Вассалама. Къаьсттана хӀара бетта чохь, хӀокху бутт чохь еш йолу Ӏамал еза хилар хоуьйту вайна. ТӀаккха Делан къинхетам тӀебуш а, доккха совгӀат долуш бутт бу хӀара. Умму Саламата, Дела реза хуьлда цунна, дуьйцу: «ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان». Шена гина ма дацара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекӀел тӀе ши бутт мархий цхьаьний кхобуш. Мархий бутт санна, буьззина ала мегар долуш ШаӀбан бутт кхобура цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу баттахь и мархий бутт кхабар бахьана хӀун дара аьлчахьа, адам дуккха а, тӀаккха мархий баттани, Раджабан буттани юккъехьа адам гӀопал хуьлуш а, цара, тӀаккха церан ийман лахлуш, цара терго ца еш бутт бу иза, Далла деш долчу Ӏибадатан кӀаьду еш бутт бу иза, цундела оцу бутт чохь еш йолу Ӏамал Далла тӀе хьош йолу дела, кхечу денашкахь чул а совнах. Цундела шена оцу баттахь Ӏамал ян лаьа аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Усама бин Зайд, Дела реза хуьлда цу шинна, ша элира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان». Шена ма ца го хьо, хӀай Делан Элча, кхечу беттанашкахь ШаӀбан баттахь санна ахь дукха марха кхобуш. ТӀаккха элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». И Раджабани, тӀаккха Рамадан буттани юккъехь бутт бу, адам гӀопал хуьлуш, адамо Ӏамал кӀезиг еш болу бутт бу иза, цундела лаьа шена. «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». И бутт бу иза Ӏаламаш кхобуш кхиош волчу АллахӀ Дала тӀе Ӏамалш хьалхош. «فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم». Шена лаьа-кх шен Ӏамал Далла тӀе гӀочу хенахь ша марха а долуш хуьлийла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха дӀадахана тӀедогӀун долу къинойх Дала цӀанвина ву иза, цхьа а къинош дац цуьнан. ТӀаккха дуьне Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина, вазвина ваийтина Делан Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо кхобуш хилча, цо вайна тахана масал гойтуш хилчахьа, тӀаккха цунна тӀаьхьа догӀуш долу вайна а хаа деза иза. Деле къинхетаме сатуьйсуш болчу нахе. Делан къинхетаме са а туьйсуш, Ӏамал ца еш Ӏен мегар дац, Далла Ӏамал а еш сатуьйса деза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم». Аша сихо е Деле къинхетаме кхача, сихо е аша. АллахӀ Делан къинхетам боккха бу шуна. «وجنة», ялсамани, «عرضها السماوات والأرض», иза стигланаш а, латтанаш санна шуьйра йоккха ю шуна иза. «أعدت», иза кечйина-кх АллахӀ Дала, хьанна кечйина аьлча, «للمتقين», Шех кхерам болчу нахана, Шех кхоьруш болчу нахана кечйина ша боху ялсамани АллахӀ Дала. Цундела Делах кхерар садаккха дезаш ду къаьсттана хӀокху ШаӀбан бутт чохь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху бутт чохь марха кхабар вайна тахана масал хӀунда далийна, хӀунда кхобуш хилла аьлча, тахана мархий бутт тӀебеачахь, хьо дуккха а къинош дина, тӀаккха хьо цӀеххьана мархий бутт тӀебеачахь, хьо кийча хир вац. Амма хӀокху баттахь ахьа Къуръан дешарца, хьо буьйсанна хьалаттарца, тахӀажжуд ламаз, къиямул-лайл дарца, тӀаккха ахьа Дела дукха хьахорца, ахьа марханаш кхабарца хьан ийман саде ду хьан, мархий бутт тӀебогӀучу хенахь кхоччуш оцу мархий бетта ларам бар, цуьнан кхоччуш буьззина цуьнан ларам бан хьо хӀуманна кийча хир ву. Цундела аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адам гӀопал хуьлуш болу бутт бу иза, цундела оцу бутт чохь Ӏамал са йоккху ша аьлла. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, дуьйцу, хӀокху ШаӀбан баттахь, масала, сагӀа далар ахь хьалаьцчахь кхин йолу Ӏамалш. «أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما أن نتصدق». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь омра дира шайга сагӀина хӀума ло аьлла. «فوافق ذلك مالا عندي», шен гергахь долуш долу даьхни ша дӀадала, кечдала гулдира ша, хьаийцира ша. فقلت: اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما. Тахана-м Абу Бакрал хьалхавала хьожур ву ша, сагӀа далар тӀехь, и сагӀа дуккха далар тӀехь а, и сиха далар тӀехь а аьлла. И Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цунна хьалхавалар хӀун хилла цуьнан? Цуьнца хьагӀ ца хилла цуьнан, яхь хилла цуьнан. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, даиман хьалха хилла и сагӀа далар тӀехь а, кхидолу Ӏибадаташкахь а. Цо аьлла, Ӏумарс аьлла, тахана-м ша хьалхавер ву хьуна цул а аьлла. فجئت بنصف مالي, шен даьхнех нисс ах даьхни буха а диттина, важа ах дӀадаьхьара ша. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира шега: ما أبقيت لأهلك, хьайн доьзал мел буха дита ахь, Ӏумар, аьлла. Ӏумарс элира: مثله, ша хьан деанчул дита ша, аьлла. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, и веара шенгахь долуш долу дерриг даьхни дахьаш. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ما أبقيت لأهلك, элира Абу Бакрига. Ахьа мел дита хьайн доьзална, даьхни мел буха дита ахьа аьлчахь, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, элира: أبقيت لهم الله ورسوله. Ша царна буха дита-кх и АллахӀ Дела а, цуьнан элча а, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо буха хӀума дитина ца хилла. Цо и дерриг хьадеана хилла. ТӀаккха Ӏумарс, ша элира боху: لا أسابقك إلى شيء أبدا. Цкъа а хӀинцачул тӀаьхьа хьоьца къийсур ма вац со, аьлла. Даиман хьалха хилла Абу Бакр Сиддикъ. И цунах тахана вайна масаллина ду иза, оцу баттахь, хӀокху батта чохь, масала, Ӏамал дуккха а са яккхар, сагӀа далар, гӀийлачуьнга, мискачуьнга хьажар, тӀаккха буьйсанаш денъяр, цомгушчуьнга хьажа вахар, гӀийлачун, мискачун гӀо дар. ТӀаккха амирал муъминин волуш волу Ӏелас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: ارتحلت الدنيا وهي مدبرة, аьлла цо. Дуьне дӀадоьдуш ду хьуна, хьуна букъ берзийна, аьлла. وارتحلت الآخرة وهي مقبلة, эхарт хьуна тӀедогӀу хьуна, хьуна дуьхьал дирзина тӀедогӀуш ду хьуна, аьлла цо. فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا, аьлла цо. Шу хилалаш эхарт кӀентий хилалаш, дуьненан кӀентий ма хилалаш. اليوم العمل, аьлла, тахана Ӏамал ю хьуна, аьлла, ولا حساب, хьесап дац хьуна, аьлла. وغدا الحساب, кхана хьесап хир ду хьуна, ولا عمل, Ӏамал хир яц хьуна. Оцо бохург хӀун ду? Тахана дуьнен чохь вай еш йолу Ӏамал, Далла деш долу Ӏибадат, вайгара тахана хьесап деш, вайгара отчет йоьхуш цхьа а вац. Аша дика дахь дика а ду шуна, аша вон дахь вон а ду шуна. Нийсаниг, харцаниг некъ билгалбина хьагайтина вайна. Амма вай оцу нийса некъа тӀехь дӀагӀахь, хьесап дар атта хир ду вайна. Масала, тахана дуьнен чохь Ӏедал балхахь волуш волу стаг вай хьалаьцчахь, шен еш йолу отчеташ, тӀаккха шера чохь еш отчет хуьлу, кварталехь еш хуьлу, баттахь еш хуьлу, кӀирнах отчеташ еш елахь, ша хӀун дина, оцунах кӀелхьарвер вара ца хууш, и отчет е саг лоьхуш, бухгалтер лоьхуш, дойда-хьойда лела вай. Амма тахана хьесап деш, вайга отчет йоьхуш саг вац. Кхана хьесап ду хьуна, Ӏамал яц хьуна боху. Цундела дуьненан кӀентий ма хилалаш, эхарт кӀентий хилалаш, аьлла-кх Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна. ХӀунда аьлча хӀара дуьне дӀадер долуш ду, хӀара муха ду аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьненан мел, муха ма хадийна хӀара мел ду аьлчахь, Ӏуьйранна малх хьакхаьчча, и малх чубузуш йолу хан, оццул юкъехь хан йоцуш, оццул сиха дӀадолуш ду хӀара аьлла. ТӀаккха, масала, ахь дика Ӏамал йинехь, Дала хьо зе а вуьйр воцуш цунна. Ахь йина йолу Ӏамал хьуна хьа а лур йолуш. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. للذين اتقوا عند ربهم. Шайн Делах кхерина хила болу нах, тӀаккха جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Шайна кӀелгӀола татолаш лелаш йолу ялсамани чохь ниӀматех хир бу уьш даиман, وأزواج مطهرة, цӀена дика хӀусамнаной хир бу царна, тӀаккха ورضوان من الله, Деле реза хилар ду царна, шаьш АллахӀа реза а долуш, и АллахӀ Дела шайна реза а волуш, والله بصير بالعباد, АллахӀ Дела шен лайшна тӀехӀоьттина цара деш дерг, цара лелош дерг хууш, гуш ву. Цундела, лераме бусалба нах, хӀокху баттахь къаьстина Ӏамал са яккха еза. ХӀунда аьлча ХӀокху ШаӀбан беттан юккъе хӀара бахчахь, пайхамар ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا كانت ليلة النصف من شعبان», хӀара ШаӀбан бутт юккъе бахчахь, «فقوموا ليلها وصوموا نهارها», буьйсанна хьалагӀоттий ламазаш делаш, дийнахь марха кхабалаш, «فإن الله ينزل فيها لغروب الشمس إلى السماء الدنيا», АллахӀ Делан къинхетам и малх чубузарца тӀебуссуш хан ю шуна иза. ТӀаккха АллахӀ Дала олу шуна: «ألا من مستغفر لي فأغفر له». Цхьа а вуй техьа шега гечдар доьхуш, ша цунна гечдийр ма дара. «ألا مسترزق فأرزقه», цхьа а вуй техьа шега рицкъ доьхуш, ша цунна рицкъ лур ма дара. «ألا مبتلى فأعافيه», цхьа а вуй техьа цамгаро, бало лаьцна вуй техьа, ша цунна доӀа дийча, цунна гӀоле йийр йолуш. Иштта Ӏуьйра ламаз хан хиллалц Делан къинхетам тӀебоьссина хан ю иза, оцу хенахь Ӏибадат дар тӀехь сутара хила сада долу, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏаишат, Дела реза хуьлда цунна. Ӏаишат дуьйцу: «فقدت النبي صلى الله عليه وسلم», цхьана дийнахь Делан элча вайнера шен ца карош. ТӀаккха «ذات ليلة فخرجت أطلبه», тӀаккха ша волчохь хила везаш вара иза, шен рагӀ яра ша йолчохь. Шена ца карийра иза, ша и лохуш араяьллера. «فإذا هو بالبقيع رافع رأسه إلى السماء فقال». Делан элча карийра шайна БакъиӀ олуш долу кешнашкахь, асхьабаш, Дела реза хуьлда цунна, дӀабоьхкина кешнашкахь, стигала корта хьала а бахийтина, куьйгаш айдина, доӀа деш карийра шена. Цо пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا عائشة», Ӏаишат элира: «أكنت تخافين أن يخيف الله عليك ورسوله؟» Делан элча хьайх дӀакъаьстина дӀаваьлла моьттуш йоьхнера хьо, сингаттамехь яра хьо, элира цо. Ӏаишат элира, Дела реза хуьлда цунна: «Иман дацара шен, делахь шена хетара-кх, тӀаккха хьо кхин болу зударш болчу хьайн хӀусамнана йолчохь вуй те аьлла хеташ, цундела хьо лохуш яра ша», элира цо. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله تعالى ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا». АллахӀ Делан къинхетам тӀебуссуш хан ю хӀара ШаӀбан бутт юккъе бахчахь, «فيغفر لأكثر من عدد شعر غنم كلب». Цхьа тайпа хилла-кх, къабилату Калб олуш, Ӏарбош юкъехь чӀогӀа бехаш хилла уьш, даьхний дукха долуш, жа дукха долуш. Оцу тайпана масал далийна аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу церан жа мел ду, оццул барамехь АллахӀ Дала дагардича къиношна гечдеш буьйса ю иза, цундела Далла тӀевирзина Ӏибадат деш вара ша аьлла, веза хила волчу АллахӀ Дала хӀара тӀебеана болу ШаӀбан бутт вайна беркате бойла, хӀокху баттахь Ӏамал-Ӏибадатехь садогӀийла вай, тӀебогӀуш болчу беркате болу Рамадан батте догӀийла вай, шен нийса хила болчу некъахь нисдойла. والحمد لله رب العالمين.